Сосногорск Донбассӧ шӧринын водзмӧстчысьяс бара нин ветлісны передӧвӧйӧ. Нуисны машинаяс, а сэтчӧ сувтісны дизель-генератор, инструмент, дзебсян вес, биаруа баллонъяс, кӧлуй, сёян да уна мукӧдтор. На йылысь, коді места вылын матыстӧ Победа лун, висьталас Юлия Момотова. Сосногорск Донбассӧ шӧринын водзмӧстчысьяс бура тӧдсаӧсь, кыдзи овсьӧ миян землякъяслы передӧвӧйын. Паныдасьлісны веськыда служба нуанін. Вайисны отсӧг, мый чукӧртісны Сосногорскын олысьяс. Завершающие моменты увязки транспорта. Пришлось переварить прицепное, подготовленный, покрашенный. Надеемся, что он будет легендарным УАЗиком. Машина миян боечьяслы козьналіс Игорь Кислицын, а ыджыд микроавтобус вичмӧдіс Серафим Саровскӧй вичкоын настоятель Сергий. Наш легендарный транспорт превратился вот в такую машинку, которую батюшка нам дал в пользование на наши пробеги. Вот. Сейчас на ней должны сопровождать все уходящие от нас караваны гумпомощи. Отсӧгсӧ фронт вылӧ колльӧдіс Эльчин Гадиров, Валентин Луковецкий, Дмитрий Момотов да Игорь Чугунов. Нӧшта бӧръяыс мӧдӧдіс миян землякъяслы и ассьыс машинасӧ. Надеюсь, что дойдёт наш караван добра, наверное, вот так его назовём, до наших ребят, которым это всё нужно. Как раз 9 мая. Да, наверное, 9 мая, да. И мы хотим, наверное, поблагодарить всех, наверное, что весь этот караван — это усилиями всех жителей нашего города. Оз эновтны спецоперацияӧ пырӧдчысьяслӧн семьяясӧс. Войвожын олысьяс ньӧбисны выль колонка боечлӧн бать-мамлы, а йитнысӧ сеть дорӧ отсаліс газ служба. Загрузили вторую машину, которую тоже сейчас повезём на передовую нашим ребятам. Сӧмын водзынджык Сосногорскын веськӧдлысь Ильдар Махмутов тшӧтш ветліс фронт вылӧ, медым ас синмӧн видзӧдлыны, кыдзи олӧны миян боечьяс. Мунігӧныс активистъяс аддзисны дӧрапас, коді вушйис шондіысь да ён тӧлысь. Дыр эз думайтны, общественникъяс вежисны дӧрапассӧ выль вылӧ. Спасибо вам, ребята, за то, что вы, находясь здесь, не забываете. Нӧшта доброволечьяс аддзысисны миян боечьяскӧд, ветлісны бурдӧдчанінӧ да сетісны ставсӧ, мый чукӧртісны республикаса районъяс. Машина, техника, кӧлуй, лекарствояс да гортысь козинъяс. Миян землякъяс пӧся аттьӧалісны отсӧгысь да кӧсйысисны воны гортӧ победаӧн. Юлия Момотова, Павел Дурников, «Юрган» телеканал, Сосногорск.